Iche, happy birthday. Ai, nangdi aigi pok numit kamay khangiba. Aidi ichegi ipok numit ni khanglaga haibasu natte. Aigi mangkhrabe iche do mahakki ipok numit ne ngasi se. Aduna mangkhrabe iche duga sakmana bi iche da nanau no wish pi jabani. Ado ngasi se ichegi su ipok numit lo. Oh, sakmana bada natana ipok numit kasu manaramlaba. Yaipa, nangna nangi mangkraba ichebu ningsingbagi sakmana bina che engonda wish bibiri. Adubu Iche, adubu kaidorage. Se, iche, nanau da haibiyo ba. Yaipa, basidi aiba taibang phawan biramba aigi ima babong makhoibu yamna ningsingi. Aina ngang oiringai aigi yet oida lebiduna taibang mapuda macha aigi dama yaipa thongni kiba. Yaipa, ngasidi aigi ipong numisina lakpada ima babong makhoibu yamna ningsingi yaipa. Iche, Yaipa, ngasidi ay pagningse yam nungsi babong ima nakhoibu amuk tahalak ko ba ngasidi mama mapalay taba lamja haibado nacha oiri ngasidi haigi ipong namisida nakhoy animak na yet oy na laybirabali nachagit hamoy sina kaya da penjarang kani adubo nakhoy di haibu tadok na chakre ima babong aigi inagta mahalak ko ba. Iche, yare shitokla. Iche bo nanau na kafan oina thokre. Pokmina drabaso nanau eleri basidi. Aigi ima pabung, iche gi su ima pabung ne. Iche, kakkono she. Nanau nungai jadeba. Yaipa, ay bise khamba ngamne. Ay ngasidi pagningse yam nungsi yaipa. Iche, se, kaplano. Iche gi nungai ba mikup sida kari gi kaplibano. Nokpa leri basidi. Iche nungsibe. Yaipa, ay gi ipok namistina lakpada ay papupeba babong do. Yaipa, ay ramlabadi baca ina kaya da nung ay jagadaba. Kaya da harang jagadaba. Adubo yaipa, ay gilay magsidadi kamnamdraba mali. Iche, taibang pansida ningjaba khudema thungbadi kanasu laite. Iche, karisu khangano. Miyoiba ama oirabadi nongmadi soidana taibang panse thadokduna chatkigadaba ngatane. Adubo ahana kon haibado khakdane. Iche, naupa iche gi mongse yengba ngamdeba se kapkano base. Inaw na themlabaso. Inaw na hariba wahay mayamsina. Ay buhena pagning nung siyali yaipa. Iche nga sidi kay ginukangdre. Mitki pise kamba ngamdre. Hera iche, thawaidi che khak nungaitaba natte. Aigisu aigi nungsirabi iche do yano nungsi. Ngasi mahakna aigi nakta laibiramlagadi manao aina kayada penjagadaba. Adubo ishor mahakki karamba changyengno nokpa khangdre. Mafam khangdana mangkre. Ngasidi aigi iche nungsibido. Nangi ichegumna aidi khandabro. Nangi ichegumbani aina thawai nungaitabada nangna mupuk ningse nuksit ari. Thoklo yaipa, iche thawai nungaitesu hairaro kapsu kaplaro. Se, iche kaptredo yengo. Iche, iche gumlabi nungsibi aduni dana. Ngasidi iche gi pok numit oirabanina iche gi damak nanau na chamna biba khudoni. Happy birthday iche. Aya, yam phazei. Thank you yaipa. Adudi iche haraure ko.